Quid fiet si scola minus succedet? Quid si scola ducetur ad intermissione magisteriale? Quid si non erit iam mihi munus hic? Quid agendum erit? Semper cogito consilium secundarium, quia oportet semper nos paratos esse. Omnibus necessitatibus. Et nunc puto me posse loqui aliquantum de hac condicione, quia immo optime resse habent, longe melius quam unquam antea. Tres discipuli novi erunt proximo anno, quorum unus quam primum veniet, in itinere anni addetur possumus nos etiam liberius dicere. Puto non mihi facile docere alibi, non quia non acciperer, sed quia mihi non placeret munere fungi pro scola, quae dissimiliter agit ac nostra. Vere, quod facimus nos est unicum, et in civitatibus Americanis, in statibus unitis, non invenitur. Methodo nostra uti non licet ubique. Condiciones quae dantur mihi a rectore scholae unicae sunt, et gratus sum, quia vere habeo multa beneficia. Ergo quid faciendum est si res minus qualebunt futuro et scola iam westoniana non erit? Est ne mihi facile aliud munus petere, munus alterius farinae? Mihi non displiceat munere fungi verbi gratia in arceris, iam hoc feci, scilicet oportebit me incumbere iterum in studiis, in disciplinis illis, quia nullo pacto possum meis studiis imbutus petere munus hic in civitatibus foederatis, ubi plane formulae sunt aliae, ubi plane expectantur alia. Erit ne fortasse revertendum in Italiam? Cogito, cogito, etiam si terriculum hoc videtur quotidie longinquius me atris oculis spectare et mihi invidere in proximum.